Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission qui s'appelle L'artiste de la semaine. Alors, l'artiste de la semaine, comme son nom l'indique, reçoit tous les semaines, chaque semaine, un artiste ou une artiste. L'artiste que l'on reçoit aujourd'hui nous vient de Saint-Paul, parce qu'il y habite à Saint-Paul, mais originaire de Sainte-Suzanne, paraît-il. Hein. Et son nom peut paraître un petit peu bizarre, parce que quand j'étais petit, je connaissais quelqu'un qui s'appelait Pierrot. Ouais, ouais, sauf qu'il était habillé en blanc, avec des taches noires. É défoi, li lavé in né de clown, hein, Pierrot, zot i koné. Sèl Pierrot la, li non, li la shoizi d'avoir son prénom comme nom d'artiste. Li shant séga, li shant pa mal de shoz, li vien de sortir in album é li lé la avèk nou. É mi prézant azot tout de suite Monsieur Pierrot. Koman i lé, Pierrot ? Ben, ça va, ça va, et toi ? Ça va. I di Monsieur Pierrot ? Bonjour à tous, non. Pierrot, Pierrot tout court, hein. Pierrot tout court, c'est suffisant. Hein. Pierrot, ouais. Alors, Pierrot, ou sort Saint-Paul ? Oui, mi abit à Saint-Paul. Ouais, ouais. Mé moin la grandi à Sainte-Suzanne. Grandi à Sainte-Suzanne. Ah oui, koté la zandarmri Sainte-Suzanne. Ah, mi koné, moin osi la grandi à la zandarmri Sainte-Suzanne, laba, hein. Justement, moin la di, oh, mi koné aou trè bien. Ah, é mi koné aou trè bien, bien. Bien. Mé apré, moin té parti an métropol pandan 18 an, sé pétèt de la ke... Ah, sé pou sa la u la kasir, sé pou sa la u la kasir, épi... Mé mèm avèk sèt kasir-la, na kékshoz ke ou yèm bien, ou, sé La Rényon. Ah, mon péi. Se péi. Ah, mon péi, sa, mi yèm, mi yèm. D'ailleurs, ou la sorti in album ki s'appelle Mon Pays. Mon Pays, ouais. Mon Pays, Pierrot. Hein, akoz ou ékri Pierrot, P-I-E-R-O ? Sé pétèt mon ti koté italien, sa, mé bon. Ah bon ? Ouais. Anlèv in T à la fin, sa. Anlèv dé R, in T, ouais. Mon Pays, premier album ? Non, troisième. Troisième album ? Troisième, ouais. Oh, té, mé ou lé la dopi lontan, ou ? Mèm ou parti 18 an an Frans laba, si, ben, 18 an, mé dèrnièrman, moin la fé in CD, mi koné pa si ou la u. Ouais. Ma pa u. Si, ben, lavé Piccolo dsi. Ah oui, mi voi alor, hein. Et là, c'est un album de huit titres qu'on a sorti là, dernièrement, avec un clip qui est sorti dernièrement et qui s'appelle Nostalgie. Nostalgie, ouais. Nostalgie du pays. Nostalgie du pays. Du pays. Oh, exactement. C'est, si ou vé, c'est un petit peu la conséquence de bann 18 ans là-bas passés en France. Ah oui, 18 ans, oui. 18 ans dans le froid, dans la découverte surtout. Ouais, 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 ouais. Ah si, ben, on m'a appris beaucoup de choses là-bas, et puis bon. C'est une volonté de partir ou bien une nécessité ? Une volonté, une nécessité. Tout ensemble. Ouais, tout ensemble. Ouais, envie de découvrir autre chose pour pas justement tomber dans autre chose ici, quoi. Partir pour mieux revenir. É zot lé nombreux comme ça ici à La Réunion à être artistes, chanteurs, ki la pasé beaucoup de temps là-bas en France. Mi diré pa dans la métropole, parce que na beaucoup de gens i di konmsa ke, ah oui, kan ou di la métropole, ou fé référence à une colonie, donk nou lé pi an périod kolonial, donk mi di la France. Non, non, ben non, la France, oui. Au pire des cas, mi diré l'Hexagone. Ben oui. Voilà, hein. Eh ben, zot lé plusieurs chanteurs comme ça à avoir passé beaucoup de temps là-bas. Mi parl de Jean-Pierre Boyer, qui quand même a fait 40 ans là-bas, de Gaby Laï-Kun, qui a fait quand même 25 ans là-bas, Max Lauret. Max Lauret, qui a fait beaucoup d'années là-bas, de Michel Admette. Michel Admette, qui a fait beaucoup d'années là-bas, de, comment ? Guibert Lebon. Ah, mé Guibert Lebon, mi koné pa, mi pans pa. Hein ? Non, mé épi la u dot, de Johnny Laporte, qui a fait pas mal de temps aussi là-bas et qui est revenu comme ça, hein. Donc, ce qui veut dire que tout bann bon shantèr séga, sa fé in ti tour laba, apré i revien, non ? Sa fé in bon tour mèm. In bon tour, mèm. Parske 18 an, 40 an, mi pans ke sé in bon tour. Mé apré, lé bien ariv in moman ou té bien, ou la vi laba, ou lé bien de revenir isi pou travay in pé. Kan ou voi laba koman i spas, mintnan, an plis, an se moman, moin, sé La Rényon, hein. Moin, sé tout La Rényon, hein. Bah oui, é mi vé dir ke kan ou lé ankré konmsa, osi profondéman dan out il, hein, konm ou, é kan ou sava laba la, forséman ou shant séga osi laba. Ah si, si, pandan 18 an, ma shant séga, mon Dié. É na dé zandroi laba an métropol ou pé éksprim aou ? Ah oui, ah ben oui, ben. Dan out mizik. Oui, ah ben, ou néna dé soiré, prèsk tou lé moi. Dé soiré rényoné. Ah si, ben, moin, avan, ma zoué avèk in group malgash, in group morisien, mèm in group antiyé. Ah ben, tou lé samdi soir, prèsk tou lé samdi soir, mèm moin la pasé o Bataclan, hein, osi. Ah bon ? Ah oui. Ouais, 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 ouais. Parske pou fé du séga, Bataclan ? Oui. Ben, dan le tan, navé koman, ma pasé avèk in group malgash, NJ la, la pasé avèk Pierre Roselli, ma pasé avèk Jean-Claude osi, Jean-Claude Gaspard. Ouais. Mé apré, na bonpé dot. Apré, sé in moman, la zoué in pé avèk lé Tropiques de Paris. Ah, ou la zoué avèk lé Tropiques de Paris, ou la zoué avèk Jean-Paul Volnay, oh, mon Dié, Volnay, Jean-Paul Volnay akonpagn amoin dé troi bal, hein. À la batterie. À la batterie. À la batterie, Jean-Paul Volnay. Jean-Paul, mèm si li lé an Frans laba, li lé rotrété, li lé mintnan an Frans laba, ah, si, li lé rotrété, mé li rès laba ankor dé troi tan. Ben si, moin, mi suiv Facebook avèk li, mi annuiy, mi annuiy ali in pé. Li fé amoin konmsa solman, li. On di ke li koz pi konm la, li fé rienk konmsa, ben. Ouais, son dernié clip, Manzé la té bon. Ouais. Té tourné shé nou, sa. Si, ah, ok, dakor. Ouais, ouais, ouais. Non, mé kan li vien isi, mi voi ali. Bin, non, poin de sousi. Nou la gard kan mèm le kontak, koi. Dakor. Donk, si mi konpran bien, ou la sorti de dernié klip ki apèl Nostalgie, la, sé vréman, vréman la konsékans de tout sa, hein. Ah oui, non, mé sé sirtou laktialité. Laktialité. Kan ou gard laktialité, dedan, nostalgie, in Rényoné an métropol, parske moin la véki laba 18 an, moin la vi kan mèm kosa la pasé, kosa i spas, koi. Ouais. Na bonpé de famiy, na omoin troi, kat zanfan, i pé pa vnir. Parske moin té osi avèk lé zanfan de la Creuse. Ouais. Moin la zoué avèk zot laba souvan. Ouais, in pé zot, moin la vi in pé zot problèm. Mé kan ou rogard avèk, koman i apèl, kan ou rogard isi, sur les titres du CD, na lé fanm, lé fanm, dopi le tan, tan, i tié, i tié, i tié, mé bon. Hein ? I fé, mé mi pans ke i fodré fèr ankor in pé plis, koi. Dakor, ouais. Épi sur lanvironnman osi, néna in tit. Le numéro 6, Préserve. Ouais, Préserve l'environnement, épi Mon pays, koi. Mon pays. É, ah oui, hein, sa. Mon pays, hein. É ansuit, le numéro 1, ki lé Nostalgie, dan lekèl ou la fé le klip. Alor, ou koné bien ke dan sèt émision, l'artiste de la semaine, nou parl de ou. Mé bon, nou na dot émision pou parl ankor plènman de ou. Zordi, nou parl in ti pé plis de klip, puiske sé sa ki fé laktialité de Pierrot, aktièlman, ah oui, hein. Aktièlman, oui. Le klip ki vien de sortir, ki apèl Nostalgie, ki tourn déza shé Kanal Austral é Piment TV, bien entendu. Alor, teknikman, se klip-la, hein, li lété produi par ki, té fé par ki ? Produi par moin é bon, lété fé par kèlkin ki apèl Momo. Momo, zistoman. Ouais, ke nou koné. É li lé touzour kashé a shak foi. Ouais, ouais, li lé la, la, a koté, laba. É sé li ki la fé, koi. Ouais, ouais. Bon. É o nivo de lodio, sé avèk kisa ou travay, hein ? Ah, é lodio ? Oui, lodio. Bin, sé li mèm. Sé li mèm ki fé lodio, alor, tout alor, hein ? Bin, ah, an plis, ou risk d'èt étoné, sé avèk son aparèy foto. Hein, bin oui, bin, konm la, tout le moun i tourn avèk sa, hein. I paré ke le piké lé méyèr. Non, mé lé pa, si, non, mé lé pa. Momo, le piké lé méyèr. Avèk in aparèy foto, hein. I apèl sa le piké. Ah, ok, dakor. Ouais, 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 voilà. Voilà. É in klip konmsa, avèk zot, konbien de zour de tournaz ? Oh, pétèt in semèn. In semèn pou bouklé a pé pré. Si, bin, pou bouklé, ouais, avèk lé priz, diféran priz ke li té fé. Moin té, kan li la di amoin sa o dépar, moin osi, hein, moin té étoné, mi di, bon, aparèy foto, sa i donn koi, koi sa i fé ? Mé aparaman, mi voi le rézilta, lé... Mé tout le moun i tourn avèk aparèy foto mintnan, hein. Ou lé pa mové, an plis, vu le laps de tan, mi trouv kan mèm, li la fé du bon travay. Ouais, ouais, ouais. Alor, Nostalgie, sé le premié tit de l'album, sé osi le premié klip de l'album. Ouais. Èske ou na dot klip avan osi ? Non. Non, sé le premié klip. Ah non, le premié klip, la ou la u droi o premié klip. Poukoi ou la atann osi lontan, o bout du troizièm album, pou fé in klip, hein ? Non, mé... Parske lé média pou difizé té pa la. Bin, Kanal Austral té la dopi lontan. Oui, non, mé dizon, fé 10 an bientôt, hein, nou la pa sorti de CD, hein. Ouais, ouais. Ah ouais, sé vré. Le dernié, il y a 10 ans de cela, navé poin tro de klip, hein. Non, mé 10 an, 10 an, mé moin la, non, mi té pa intérésé non pli, koi. Ouais, ouais, ouais. Mi vé zis fé la mizik épi la, o kontrèr, kan moin la vi sak ou fé, mi trouv lé pli intérésan. La, i mèt vréman lé zartis an valèr. La, la donn amoin anvi. Voilà. Bon, alor, ok. Pou fé plézir aou, fé plézir amoin, fé plézir tout bann demoun ki rogard anou zordi, la, hein. Nou pas in ti kou le klip Nostalgie. Ah, pa de sousi, o kontrèr. Voilà, ébin, nou rogard sa in ti kou, apré nou rovien apré. Alé pa, rès la mèm. Ah non, non, avèk mi rès la mèm, apré nou rovien apré, hein. Ok, pa de sousi. Alé, lé parti alor, le klip Pierrot, Nostalgie. Nana bonpé kréol, dopi zot lé an Frans, la poin la shans pou rotourn an vakans. Par kont, zot i travay, défoi prèsk tou lé zour, pou éséy rovoir le péi de zot anfans. Mé La Rényon la shanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Défoi nou pans souvan kosa nou fé laba. Lé oblizé, shomaz lé an progré. Nana lé pa kiriozité ou pétèt éloigné de bien dé shoz ke zot la rogrété. Mé La Rényon la shanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Souvan le kèr lé gro, la solitid i pèz. Fami lé loin, nostalzi i rovien. Isi kan na solèy, laba le tan lé gri. Mé nou pans rotourn, rovoir nout paradi. Mé La Rényon la sanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Mé La Rényon la sanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Mé La Rényon la sanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Mé La Rényon la sanzé, lé pi konm avan. La mèr lé touzour blé, nou viv bien éré. La Tour Eiffel lé bien, mé solèy lé myé. Fo rotourn avan 20 an, sinon sa tro vyé. Eh ben, nous revoilà après ce clip Nostalgie. Nostalgie, un clip, ousa ou tourn sa ? Mé in pé partou La Rényon. Moin la voulu montré in pé tout lé péizaz La Rényon. Avan, in pé avan, épi mintnan, koi. Ouais, ouais. Avèk tout lé zaméliorasion, avèk la nouvèl rout ke nou sa avoir, litoral, la maison du volcan, ouais, ouais, an plis, lé péizaz super, montagn é tout. Tout i mont la mèr. Moin la voulu sanzé in pé, mintnan mont in pé la montagn. Ouais, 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 ouais. Alor, kan nou parl de Pierrot, avèk son promié clip konmsa, i fo nou éspéré ke sera pa le dernié. Ah non, non, le dezièm, zistoman. Talèr, nou la pa u lokazion de parlé. Talèr, sa va èt Les Pêcheurs. Les Pêcheurs. Pêcheurs. Alor, sé koi Les Pêcheurs ? Pêcheurs, sé in pé la soufrans ke lé pêchèr lé dedan, koi. Mi pans ke... Mi koné, mon papa té marin pêchèr, hein. Touzour, a 84 an, li lé ankor an mèr. Parske dan la shanson, i di, oh, demoun i trouv poison lé shèr, mé zot i koné pa doulèr la mèr. Sé vré, sé vré. Si, bin la, mi pans ke lé a dékouvrir, épi, bon, bin, le proshin clip, sa va èt la-dsi, koi. Ouais, ouais, mé lé péizaz, ke ou sa rant dan in pirog, ou sa pèsh an mèr, voilà. Néna Momo, pétèt, sra pli intérésé, parske moin, la mèr, moin, pa tro, tro, tro. Ah, ou shant in morso pêchèr, épi la mèr, mé pa tro pêchèr si la tèr avèk in golèt, hein. Ah, dakor, non, pa tro pié marin. Non, pa tro, pa tro, pa tro, pa ditou mèm. Pa ditou mèm. Moin la fine fé lékspérians, moin té an métropol, mé la pa tro, té pa tro konklian. Dakor, alor. Ouais. Bon, si nou rogard la jakèt de out album la, hein, lé kan mèm asé sinplis, mi vé dir, sé ou akoudré sur dé troi fèy, mi koné pa, mon, pétèt pa di si sé li ki la fé la jakèt. Sé vréman in volonté de fèr kékshoz ke lé pa sharzé. Non, bin oui, bin, mi parl de mon péi. Voilà. Dan le clip, dan lé clip, lé proshin clip osi, nou nora tout sur mon péi. Bon, mi pans ke nou noré mi dot péizaz, dé trik dési, nou noré fé tro. Ouais, ouais. Par kont, na kékshoz ou té tien bokou pou mèt, sé drapo La Rényon. Ah oui. Hein ? Ah oui, sa, sa nout idantité, sa. Sa nout idantité, i fodré bien ke na kékshoz i reprézant anou. Ah bin, mi trouv, fodré nou batay. Nou koné pa si sé le bon, parske banna i batay an dizan ke sa sé pétèt pa bon, na in ot pétèt, na in troizièm. Ah, mé nou, in troizièm, la, pou linstan, moin la pran sa. Hein, nou pran sa. Kan nou nora le troizièm, le katrièm, nou va mèt a koté, hein. Mé la, mintnan, la, pou moin, sé mon péi, parske tout i mèt zot péi anlèr, mi voi pa poukoi nou, nou néna ankor la volonté de mèt nout péi anlèr. Ouais, ouais, hein. Épi néna kèlk pèrsone la donn in ti kou d'min pou lalbom osi, zénéralman. Ah, si, si. Kan nou pas shé nou, fo... Si, mé, si, mé moin la u lokazion de travay avèk Olivier Brique. Oui. É avèk sa fanm osi. Léa ? Oui, Léa. Léa. Léa Brique, épi avèk in gitaris, hein. Ouais, ouais. É par kont, moin la travay avèk in group malgash osi. Ah, ah. In group de Madagascar, koi. Ah. Mé bon, lé non, moin la pa an tèt la, hein. Dakor, dakor. Mé mi pans ke la proshèn foi, nou nora. Dakor. É Tapaz, i intèrvien dan lalbom pou distribision. Distribitèr, hein. Distribision. Voilà. É la Réjion osi, donn in ti kou d'min. In ti kou d'min, oui. Ah, oui, la Réjion osi. Mé non, mé non. I fo dir ke donn in ti kou d'min, i fo dir, hein. Oui. Voilà, ok, alor. La poin sousi de se koté-la, ouais. É nou lavé di ke talèr, machin, ke ou fézé osi dé prestasion, défoi sa shant in ti pé, ou... Si, mé la, moin la déza troi prestasion, mé la, pou linstan, mi kalm in ti pé, mi kalm in pé, moin la dé radio. Épi, in ti sousi de santé aktièlman, voilà, in ti sousi de santé osi. Bon, bin, le tan ke va reprann sa plas, épi apré, mi pans, apré, sra parti, koi. Ouais, ouais, ouais. Konmsa, komans lé répèt apré, é bon. Dakor. É lalbom lé disponib partou ? Partou. Normalman, partou, dan tout lé bak é tout, hein. Ok. Donk, distribié par Tapaz, distribié par Tapaz, forséman, nou néna partou, hein. É néna lasosiasion Varang la osi, koi, si ou, si néna le niméro de téléfone, si lé zan i vé kontakté, i vé kontakté amoin, 06 92 74 51 46. Voilà. Donk, si néna, Richard, ékri in ti kou, par égzanp, hein, mi répèt, Richard, 06 92 74 51 46. La, parske Pierrot i di amoin lir le niméro parske li oi pa klèr. Or, li tonm avèk in boug, lé parèy ke li, li oi pa klèr osi. Alor, donk, nou lé annuiyé, nou di ali, mé sof ke Richard la bien retenu, é la, le niméro i aparé la. Ou oi ali la. Hein, bin, voilà. Donk, si kèlkin la bezoin de ransèyman, bin voilà, i pran kontak avèk la pèrsone, parske la, moin la u déza dé kontak, mé mi préfèr alé dousman. Ok. Le tan répétision, épi apré, lansé apré, koi. Dakor, alor. Bin, lé bon, alor. Pierrot, promié intèrvansion a la télé. Ouais, égzaktoman. Promié klip. Ah oui, promié klip. Mé troizièm albom. É mi, oui, é mi èspèr ke nou nora dot okazion, parske néna in surpriz pou ou osi bientô, mi pans. Pou moin ? Ouais. Té mi èm surpriz, ah, bin, ou sra pa désu parske bann pésèr la, di amoin, dèk va oir aou, di aou ke in zour invit azot la kuizine, zot i rézèrv aou in afèr. Lé bon, mé dèrnièrman, nou la fé in émision avèk tout lé pésèr Sainte-Suzanne. É la, sa sé pésèr Saint-Paul mintnan, hein. Ah, sa sé pésèr, pésèr. Ok, alor. Profésionèl, sé in not, kom di, in not gabari, la. Lé bon, alor. Ah oui, sé pésèr i èm la fèt an plis, hein. Bin, mèrsi bokou ankor. Bin, mèrsi. Mèrsi osi, Richard. Mèrsi a tous. Hein, mèrsi. Nou lavé Julie dèrièr lé kaméra laba. Mèrsi, Julie osi. Mèrsi bokou. Hein ? Mèrsi, Momo, mèrsi osi. É Momo ki lété avèk nou osi zordi dan sèt émision k'on apèl l'artiste de la semaine, hein. É bin, Pierrot, nou artrouv la semèn proshèn. Pa de sousi. Hein ? Ok, pa de sousi. Ok. Li sra o top bientô. Voilà, alé, bon, alor. Mi pans ke nou nora lokazion. Ok, mèrsi a tous. Ok. Nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine sur Kanal Austral é bien antandu osi sur Piment TV. Alé, a la semèn proshèn. Alé, bye bye.